ära sa kärjamas küll käi. See on ühel nõukogude inimesele solvav ja inetu. Peab vastu pidama. Ikka peab inimeseks jääma. Ei tohi ära pätistuda. Saan lõputunnistuse kätte. Teen tsikli korda ja olen siin mülkast läinud. Ainult magneeta ongi veel puudu. No, läki. No mine. See ei kõlba sulle siis või? Närk. Pole õiget sädet. Kui ma linnas oleks, siis saaks seda küll magneeta.